Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Dai hpawt ngai hte rau sha, kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, Tsawra Yang ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la ga. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte tsawra ai rai yang, anhte hpa baw ni galaw na ta? Tsawra ai rai yang, anhte hpa baw ni lu galaw wa ai ta? Tsawra ai rai yang, anhte kaning re ai magam bungli ni anhte lu galaw ai ta? Dai gaw, dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte rau sha n-gun jawm la ga. Chyum daw langai mi hpe hti mayu ai, Yawhan laika daw kaba 14, kaji 15 hta e, hpa baw tsun ai ta nga jang e, nanhte ngai hpe tsawra myit dai rai yang gaw, nye a ga matsun hkan shatup na myit dai. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hta anhte hpe tsun da ai gaw, anhte ni Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai rai yang, Karai Kasang a ga matsun ni hpe hkan shatup na myit dai, nga na anhte hpe tsun da ai. Yang dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta e, kaja wa anhte tsawra ai rai yang gaw, madat mara lu ai. Tinang tsawra ai wa a ga hpe anhte madat mara lu ai. Yang dai ni anhte Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai nga jang, Karai Kasang anhte hpe tsun da ai, hkang da ai, matsun maroi ga ni hpe anhte hkan shatup lu na re. Dai ni Karai Kasang anhte hpe tsun da ai, anhte hpe hkang tawn da ai, matsun maroi ga ni, dai ni anhte hta law law nga ai. Ni law law nga ai. Karai Kasang myit ra ai lam hta asak hkrung nna, dai Karai Kasang a mungga hpe madat mara na hkan sa na matu, dai ni anhte hpe law law mungga hta anhte hpe shadum da ai. Dai gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai, n tsawra ai ngu ai gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta e, Karai Kasang anhte hpe tsun da ai, anhte hpe hkang da ai ga hpe, anhte hkan shatup nga ai kun, n hkan shatup nga ai kun ngu gaw, dai ni Karai Kasang hpe tsawra ai, n tsawra ai ngu a mahtai langai mi rai na re. Mi sha tsun sai, tsawra ai rai yang gaw, anhte galaw ya lu ai. Tsawra ai teng yang, dai ni anhte madat mara lu ai. Hpa majaw, dai ni anhte tsawra ai rai yang, kaja wa dai tsawra ai wa a shangun ai, tsawra ai wa tsun ai, shi a ra sharawng ai lam ni hpe dai ni anhte ni gaw galaw ya mayu ai hta n-ga, galaw ya lu ai, ni galaw ya lu ai. Dai gaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw hkang da ai ta nga jang e, Karai Kasang hkang da ai, Karai Kasang matsun da lam ni law law nga ai kaw na, dai ni kachyi mi hpe tsun mayu ai. Karai Kasang anhte hpe matsun da ai lam law law kaw na hpa baw ni nga ai ta nga yang e, dai ni anhte shada da mara raw hkat na mu, Karai Kasang anhte hpe matsun da ai lam re. Mungga hta anhte hpe tsun ai, mu lu ai kahpu kanau shada da hta pyi n lu tsawra yang gaw, n mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai gaw masu ai re. Dai majaw anhte shada da tsawra na matu mung dai ni Karai Kasang tsun ai, anhte shada da mara raw hkat na matu mung dai ni Karai Kasang anhte hpe matsun da ai re, anhte hpe tsun da ai. Mungkan ga hta gyit hkang ai ni mahkra gaw, sumsing lamu hta mung gyit hkang hkrum ai, hkrum na re. Dai majaw dai ni anhte langai hpra hpe shada da mara raw hkat na matu, anhte hpe matsun da ai, anhte hpe tsun da ai, shada da mu lu ai kahpu kanau shada da, anhte tsawra hkat nga na matu mung, Karai Kasang a mungga hta dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni hpe matsun da ai, shadum da ai lam re. Dai gaw matut na mung dai ni anhte hpe tsun da ai lam ni hpa baw naw nga ai ta nga jang e, dai ni shi a kabu gara shiga ngu ai mungga hpe e, hkaw tsun na matu mung dai ni anhte hpe matsun da ai. Bai na hpa baw naw anhte hpe matsun da ai dang yang, dai mungga hpe madat mara nna, tatut asak hkrung na matu mung, Karai Kasang gaw anhte hpe matsun da ai re, anhte hpe hkang da ai, anhte hpe tsun da ai, anhte galaw ra ai lam ni hpe tsun da ai. Bai nna, Karai Kasang n ra ai lam ni hpe n galaw na matu mung, dai yubak hte seng ai lam hpe anhte matut na, n hkawm na, n galaw na matu mung, dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte hpe matsun da nga ai. Rai yang gaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw shani shagu na asak hkrung lam ahkying aten ni hta mung, dai Madu Karai Kasang hte dai Hkristu hte rau asak hkrung na matu, dai mungga hta asak hkrung na matu mung anhte hpe matsun da ai. Karai Kasang anhte hpe matsun da lam ni law law nga, anhte hpe hkang da ai lam ni law law nga ai. Anhte ni hpe shum galaw, dai hku shum di, dai hku shum nga ngu nna anhte hpe Karai Kasang shadum da ai, matsun da ai lam ni re. Yang Karai Kasang hpe kaja wa nang teng sha tsawra ai rai yang, ndai lam ni mahkra gaw nang madat nan madat ai. Madat nan madat ai. Kanu kawa hpe tsawra ai kasha gaw kanu kawa tsun ai ga hpe madat mara ai. Kanu kawa tsun ai hpe hkan shatup ai. Kanu kawa matsun da ai hpe galaw ai. Kanu kawa hpe kaja wa tsawra ai kasha gaw, kanu kawa hpe myit pyaw hkra tawn ai, kanu kawa tsun ai ga hpe galoi mung madat mara ai. Dai zawn sha, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam mung, nang Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai teng yang, dai ni dai Karai Kasang anhte hpe tsun da ai, anhte hpe hkang tawn da ai, anhte hpe e galaw shangun ai lam ni hpe anhte madat mara hkan nang hkan sa galaw na re ngu hpe e, dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte shani shagu na asak hkrun lam hta gara hku asak hkrung nga ai. Dai Madu Yesu Hkristu gaw anhte hte rau asak hkrung mayu ai. Dai ni anhte gaw kadai hte rau asak hkrung mayu ai. Dai ni anhte gaw dai Madu hte rau asak n kam hkrung ai aten ni anhte gaw law law re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw hpa baw ta, tsawra myit yang, nang kaja wa tsawra ai teng yang gaw, nang madat mara na re ai, hkan shatup na re. Dai ni mungga hta mung anhte hpe tsun da sai. Nanhte ngai hpe tsawra myit dai rai yang gaw, nye a ga matsun hkan shatup na myit dai. Tsawra ai rai yang, dai Karai Kasang a ga hpe n hkan shatup na n nga, n hkan na n nga, n madat na n nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw nang hpe kaja wa tsawra ai majaw, dai ni shi tsawra ai lam sakse, dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte hkam la lu ai, hkam sha lu ai, Karai Kasang anhte hpe tsawra ai majaw, dai ni anhte hpe n kabai da ai, dai ni du hkra anhte hpe lakawn ai, chyeju jaw ai, makawp maga ai. Ra ai lam mahkra hpe mung aten n hpang hkrat ai sha, shi a ga sadi nga hte maren, anhte hpe shaman ya nga ai. Karai Kasang anhte hpe tsawra ai lam dai ni ndai ahkying ten du hkra, dan dan leng leng anhte na asak hkrun lam hta hkam la lu ai. Dai gaw, dai ni anhte mung Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai hpe, dai ni anhte a marang e masha ni, makau grup yin ni, dan dan leng leng hkam la lu na matu mung, dai ni anhte hta ra nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai hpe, dai ni n-gup ga hte sha n re ai sha, tatut asak hkrun lam hta mung, dai ni anhte Karai Kasang hpe tsawra ai lam sakse dai ni anhte kaw nga na matu ahkyak ai. Dai sakse nga na matu, lu la na matu gaw hpa baw ra ai ta nga yang, dai Madu a matsun maroi ga hpe hkan shatup, hkan nang hkan sa ai lam, dai ni anhte kaw nga nan nga ra ai. Dai majaw, tsawra yang gaw lu madat ai, n tsawra yang gaw n lu madat ai. Dai ni kanu kawa hpe n tsawra ai kasha gaw, kanu kawa tsun ai ga hpe gara hku ma madat na n re. Kanu kawa hpe hpa n shadu ai kasha gaw, kanu kawa tsun ai ga ni hpe madat na n re ai, ahkyak la na n re ai. Kanu kawa hpe ma hpa shadu na n re. Dai zawn sha, dai ni anhte mung Karai Kasang hpe teng sha tsawra yang, Karai Kasang anhte hpe matsun da ai lam ni hpe anhte hkan shatup lu ai, madat mara lu ai zawn, Karai Kasang hpe anhte teng sha n tsawra ai rai yang, Karai Kasang a myit ra ai lam anhte lu hkan na n re. Karai Kasang tsun ai lam ni anhte lu hkan na n re. Karai Kasang a ga hpe ma anhte madat mara lu na n re ai. Dai majaw, n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, dai Madu hpe anhte kaja wa tsawra ai rai yang, dai Madu hpe anhte kaja wa manu shadan ai, dai Madu hpe anhte kaja wa ahkyak la ai, tsawra ai rai yang, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, tsawra ai ngu ai n-gup ga hte sha n re ai sha, kaja wa, dai ni dai Karai Kasang hpe tsawra ai sakse, dai Madu anhte hpe tsun da ai matsun maroi ga ni, Karai Kasang anhte hpe hkang da ai ga ni hpe, shani shagu ahkying aten shagu hta hkan shatup let, dai Madu a myit ra lam hta asak hkrung hkawm sa nga ga, ngu na mungga hte n daram mi n-gun jaw ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Karai Kasang gaw matut na shaman ya let, dai mungga kaw na chyeju hte akyu ra yawng hkra hte hkam la, hkam sha lu u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.